Guys, ito pala yung kabuuan ng luto ko, guys. Ayan. Sarap, guys. Kain na tayo, guys. Ayan, naglagay na ako dito kanina, guys. Ayan. Tikman na natin, guys. Ayan. Kain tayo, guys. Sarap. Ang lasa, guys. Promise, guys. Ang lasa. Ang sarap. Kaya, sa mga baguhan dyan, guys, gayahin nyo to, guys. Siguradong mapaparami kayo ng kain, guys. Sundan nyo lang, guys. Napakadali lang, guys. Napakadali lang, guys. Kaya, sa lahat pala, guys, na nag-subscribe sa channel ko, thank you so much. Sa mga hindi pa, guys, subscribe na kayo, guys. Suportahan nyo yung channel ko, guys. Like and share na din. Thank you, guys. Good morning, guys. Welcome to my channel, Kusina ni Susan. Ngayon, guys, magluluto tayo ng menudo. Tara, guys, samahan nyo ako. Guys, ito yung mga sangkap. Bawang, sibuyas, kamatis, bell pepper, carrots, at saka patatas, tomato sauce, pork cubes, soy sauce, saka yung karne, guys, yung baboy. Tara, guys, magluto na tayo. Magigisa na tayo, guys. Yan. Guys, antayin lang natin dito. Pula-pula. Sibuyas. Isahin lang natin, guys, ng mabuti hanggang sa lumambot yung ingredients. Kamatis, guys. Sunod na natin yung baboy, guys. Lagyan ito lang. Halo-haluin lang natin. Palabasin ko lang yung katas niya. Babalikan ko kayo mamaya, guys. Guys, buksan na natin, guys. Tingnan natin. Ayan, guys. Lumalabas na yung katas na galing sa baboy, guys. Ayan. Sarap nito, guys. Lagyan na natin, guys, ng paminta. Ayan, guys. Paminta. Halu-haluin natin, guys. Sunod yung toyo. Kunti lang, guys. Yan. Para kumulay lang. Yan. Halu-haluin lang natin. Guys, sa mga hindi pa marunong magluto, guys, ng menudo, ganito lang, guys.
Panoorin nyo guys hanggang dulo para malaman nyo guys kung paano magluto ng menudo. Ayan guys. Ayan. Isa pa lang guys oh. Sarap na oh. Ayan nyo guys. Ayan. Haluin lang natin guys. Ayan. Lagyan ko ng kunting tubig guys. Lagyan natin ng tubig guys. Para palambutin natin yung baboy. Yan. Takpan ko muna guys. Babalikan ko kayo mamaya. Guys, mag-TikTok muna ako guys. Pampag-good vibes lang ba? Ito guys, panoorin nyo na. Guys, tingnan na natin. Ayan guys, kumukulo na. Kumukulo na guys. Ilagay ko na guys yung yung tomato sauce. Carrot tsaka patatas guys, lagay ko na rin. Ayan guys, haluin ko muna. Takpan ko muna guys, palambutin ko pa yung baboy tsaka yung carrot tsaka pa yung patatas. Babalikan ko kayo mamaya guys. Guys, tingnan natin kung malambot na yung karne. Ayan guys oh. Kulong-kulo na oh. Sarap. Oh, diba? Ganyan lang guys, kasi simple magluto ng menudo guys. O, ang sarap oh. Sa kulay pa lang, matakam ka na. Diba guys? Ayan guys. Ilagay ko na rin pala guys yung pork cubes. Ayan. Tikman ko lang guys kung tama yung timpla. Kung kulang, kung matabang, lagyan ko na lang ng kunting patis. Sarap. Ilagay ko na rin guys yung bell pepper. Malambot na yung karne. Maya-maya hanguin ko na guys. Pag naluto lang to yung bell pepper, ayan, pwede na. Pwede na i-serve. Ayan lang guys. Simple lang magluto ng menudo guys. Yan. Ang sarap guys, 'di ba? Yan oh. Sa kulay pa lang oh. Matatakam ka na sa pagkain guys.
Kaya, magluto din kayo guys. Sundan nyo itong recipe ko guys. Sarap. Siguradong mapaparami kayo ng kain guys. Ayan. Tikman ko ulit guys. Tama sa lasa guys. Ayan. Guys, patayin ko na ang apoy. Luto na guys. Ayan guys oh. Wow, sarap. I-serve ko na guys. Guys, ito pala yung kabuuan ng luto ko guys. Ayan. Sarap guys. Kain na tayo guys. Ayan, naglagay na ako dito kanina guys. Ayan. Tikman na natin guys. Ayan. Kain tayo guys. Sarap. Ang lasa guys. Promise guys. Ang lasa. Ang sarap. Kaya sa mga baguhan dyan guys, gayahin nyo to guys. Siguradong mapaparami kayo ng kain guys. Napakadali lang guys. Kaya sa lahat pala guys na nag-subscribe sa channel ko, thank you so much. Sa mga hindi pa guys, subscribe na kayo guys. Suportahan nyo yung channel ko guys. Like and share na din. Thank you guys. Bye-bye.